Kita teruskan bagian yang seterusnya. SP menentukan dan melorek rantau yang memuaskan satu ketaksamaan linear. Oke, persoalan di sini, bagaimanakah Anda menentukan dan melorek rantau yang memuaskan satu ketaksamaan? Anda telah mengetahui sebelum ini, jika satu garis lurus mewakili persamaan linear, Y sama dengan MX tambah C. Oke, yang dilukis pada sarta chartes, semua titik yang ada pada sarta chartes tersebut boleh dikategorikan dalam 3 kumpulan. Titik-titik yang terletak pada garis lurus atau sepanjang garis lurus adalah memuaskan persamaan Y sama dengan MX tambah C. Oke, jadi dia akan dilukis satu garis lurus seperti yang ditunjukkan dalam raja 1. Titik-titik yang terletak di rantau garis lurus, ulang, titik-titik yang terletak di rantau atas garis lurus memuaskan ketaksamaan Y lebih besar MX tambah C. Di manakah Y lebih besar MX tambah C? Di atas rantau garis lurus. Titik-titik yang terletak di atas terletak di rantau bawah garis lurus memuaskan ketaksamaan Y lebih kecil MX tambah C. Di manakah rantau di bawah garis lurus, yaitu Y lebih kecil atau lebih kurang MX tambah C di bawah garis lurus. Oke, rantau di bawah garis lurus. Oke, bagi garis lurus Y sama dengan H dan X sama dengan K yang dilukis pada sarta chartes dengan keadaan H dan K ialah pemalar. Semua titik-titik yang ada pada sarta chartes tersebut juga boleh dikategorikan seperti berikut. Oke, yang pertama, titik-titik yang terletak pada garis memuaskan persamaan Y sama dengan H. Di manakah garis Y sama dengan H? Oke, bermaksud Y memotong pada titik H paksi Y. Oke, Y memotong pada titik H pada paksi Y. Oke, yang kedua, titik-titik yang terletak di rantau atas garis lurus memuaskan ketaksamaan Y lebih besar daripada H. Di manakah kedudukan ketaksamaan Y lebih besar daripada H? Oke, dia berada di atas garis Y sama dengan H. Titik-titik yang terletak di rantau bawah garis lurus memuaskan ketaksamaan Y lebih kecil daripada H. Di manakah titik-titik yang berada di bawah rantau ketaksamaan Y lebih kecil daripada H? Oke, terletak di situ. Oke, seterusnya titik-titik yang terletak pada garis lurus memuaskan persamaan X sama dengan K. Di manakah X sama dengan K? Yaitu satu garis lurus yang memotong pada titik K paksi X. Oke. Kemudian titik-titik yang terletak di rantau kanan garis lurus adalah memuaskan ketaksamaan X lebih besar daripada K. Oke. Ketaksamaan X lebih besar daripada K terletak di sebelah kanan. Oke, seperti mana yang kita lihat, kita lorengkan di situ. Kemudian titik-titik yang terletak di rantau kiri garis lurus memuaskan ketaksamaan X lebih kecil daripada K. Oke, X lebih kecil daripada K terletak di sebelah kiri.
Oke, persoalan di sini, apakah kaitan antara titik pada sata chartes dengan ketaksamaan y lebih besar mx tambah c, y lebih kecil mx tambah c, y lebih besar atau sama dengan mx tambah c, dan y lebih kecil atau sama dengan mx tambah c. Jadi kita lihat ada simbol-simbol yang kita nampak dalam awan tuh. Titik-titik berada di rantau atas atau rantau bawah. Pada suatu garis lurus y sama dengan mx tambah c. Kalau kita lihat garis lurus dilukis dengan menggunakan garis sempang. Ingat, garis sempang adalah garis putus-putus. Seperti yang ditunjukkan nih. Kemudian y lebih besar mx tambah c, kedudukannya berada di atas garis sempang. Kemudian y lebih kecil mx tambah c, kedudukannya berada di bawah garis lurus sempang. Titik-titik yang ada pada garis lurus y sama dengan mx tambah c termasuk dalam kawasan rantau atau rantau atas atau rantau bawah. Garis lurus dilukis dengan menggunakan garis padu. Garis padu bermaksud garis yang tidak putus-putus. Seperti yang ditunjukkan. Ini kita namakan garis padu. Jadi y lebih besar atau sama dengan mx tambah c berada di kedudukan atas, rantau atas. Kemudian y lebih kecil atau sama dengan mx tambah c berada di rantau bawah. Baik, contoh 5. Lorikan rantau yang mewakili ketaksamaan yang diberikan. Jadi kita lihat ada 6 contoh soalan ketaksamaan bersama atau beserta dengan graf yang diberikan. Untuk soalan E, y lebih besar 2/3x tambah 2. Jadi ketaksamaan di sini adalah lebih besar. Jadi garis, kalau kita lihat dalam gambar aja, garis adalah putus-putus dan lebih besar dilorengkan di sebelah atas. Soalan B, y lebih kecil atau sama dengan x tolak 1. Lebih kecil atau sama dengan adalah satu garis padu ataupun garis tidak putus-putus, dan lebih kecil tuh terletak di sebelah bawah. C, y lebih kecil daripada 1. Jadi garis itu adalah garis putus-putus dan lebih kecil, lorengkan, terletak di rantau bawah. Kemudian soalan B, y lebih besar atau sama dengan negatif 2x tolak 2. Garis adalah garis padu. Kemudian lebih besar terletak di sebelah kanan. Lorikan adalah terletak di sebelah kanan. Kemudian soalan I, x lebih besar negatif 3 adalah garis putus-putus dan lorikan rantau sebelah kanan. Dan soalan F, y lebih besar daripada negatif 2 adalah garis putus-putus dan lorikan adalah rantau seatas. Seterusnya contoh 6. Tips: tukarkan ketaksamaan linear yang diberi kepada bentuk persamaan linear untuk melukis graf garis lurus. Jadi untuk contoh 6, lukis graf dan lorek rantau yang mewakili
pilih ketaksamaan berikut. Jadi kalau kita lihat di sini ada 6 soalan ketaksamaan. Jadi langkah pertama, apabila kita hendak melukis graf dan lorek rantau ketaksamaan, kita tukarkan ketaksamaan Y. Soalan E ya, Y lebih kecil atau sama dengan 2X tambah 3, bukan kepada Y sama dengan 2X tambah 3. Gantikan sama dengan. Jadi masukkan, kita bentukkan sekurang-kurangnya 2 titik, di mana X kita letaklah titik itu negatif 2, atau mungkin negatif 3, atau nomor 1, nomor 2, atau nomor 3. Kalau berdasarkan contoh di sini X diberi negatif 2. So gantikan negatif 2 dalam Y sama dengan 2X tambah 3. Masukkan negatif 2 dalam X. Kita selesaikan. Kita dapat nilai Y sama dengan negatif 1. Jadi di manakah titik itu? Titik negatif 2, negatif 1, seperti yang kita lihat di situ lah, yang ada bling-bling itu. Kemudian kita gantikan X sama dengan 2, masukkan dalam persamaan Y sama dengan 2X tambah 3, gantikan X dengan 2, kita selesaikan, kita dapat Y sama dengan 7. Jadi kalau kita lihat titik 2, 7, seperti mana yang kita lihat di situ, ini ada bling-bling. Jadi sekurang-kurangnya untuk membentuk satu garis lurus, kita perlukan 2 titik. Jadi kita sambungkan titik ini membentuk satu garis lurus. Garis lurus ini adalah Y sama dengan 2X tambah 3. Baik, ketaksamaan yang diberi adalah Y lebih kecil atau sama dengan. Jadi garis itu mestilah garis padu. Jadi kalau lebih kecil, lorekan tuh di sebelah mana? Sebelah bawah. Sebelah bawah. Ini dianggap lorekan di sebelah bawah. Baik, kita tinggal soalan B. Y lebih besar daripada X tambah 5. Jadi kita gantikan lebih besar itu dengan Y sama dengan X tambah 5. Jadi kita bentukkan satu garis lurus dan kita coba masukkan sekurang-kurangnya 2 titik X. Jadi yang dipilih di sini adalah nilai X itu adalah sifar. Murid boleh memilih titik-titik X, mungkin bermula dengan negatif 1 atau 1, dan seterusnya. Terpulang dengan murid-murid. Jadi di sini adalah sifar. Jadi kita gantikan sifar ini dalam persamaan Y sama dengan X tambah 5. So kita selesaikan, kita dapat Y sama dengan 5. Kemudian kita lihat di manakah kedudukan titik itu. Titik itu terletak seperti mana yang kamu nampak, ada bling-bling situ. Itu adalah titik kosong atau sifar 5. Kemudian kita masukkan X sama dengan negatif 5. Katakanlah X adalah negatif 5, masukkan dalam persamaan Y sama dengan X tambah 5. Kita selesaikan, kita dapat nilai Y sama dengan sifar. Jadi titik itu ada di bling-bling sana. Dan oleh kerana ketaksamaannya adalah lebih besar, ketaksamaan adalah lebih besar, maka garis itu adalah garis putus-putus dan lorekan itu mestilah di sebelah atas. Untuk bagian C, soalannya ialah Y lebih kecil atau sama dengan 2X. Gantikan ketaksamaan lebih kecil atau sama dengan kepada Y sama dengan 2X. Dan seperti biasa kita bentukkan sekurang-kurangnya 2 titik. Jadi pelajar atau murid boleh pilihlah apakah nilai-nilai X yang sesuai. Jadi di sini contohnya nilai X yang pertama negatif 2.
Oke, gantikan dalam persamaan y sama dengan 2x, kita selesaikan, kita dapat y sama dengan negatif 4. Jadi kedudukan titik itu seperti kita lihat dalam gambar aja. Oke, negatif 2, negatif 4. Kemudian kita gantikan x sama dengan 2 dalam persamaan y sama dengan 2x, selesaikan, kita dapat y sama dengan 4. Jadi titik itu ada seperti dalam graf. Kita tandakan dua titik ini dan kita lihat ketasamaannya adalah lebih kecil atau sama dengan, bermaksud garisan itu adalah garis padu, kita sambungkan kedua-dua titik ini, dan lebih kecil itu lorekannya adalah di sebelah bawah. Lorekan di sebelah bawah. Kita lihat soalan D. X tolak Y sama dengan 4. Ingat murid-murid, tukarkan perkali Y kepada nilai positif untuk memudahkan pemilihan rangkap. Jadi kalau kita lihat di sana, kita gantikan X sama dengan negatif X, positif negatif Y, kita gantikan positif Y, dan kita tukarkan ketaksamaan lebih besar kepada lebih kecil, negatif 4. Kemudian kita pindahkan negatif X ini ke sebelah kanan, dia menjadi positif X. Jadi sekarang ketaksamaannya ialah Y lebih kecil X negatif 4. Jadi kita gantikan ketaksamaan Y lebih kecil daripada tukar kepada Y sama dengan X tolak 4. Jadi kita masukkan nilai X yang pertama adalah sifar. Murid-murid ingat, nilai itu boleh terpulang kepada murid-murid, sama ada sifar, negatif 1 atau 1 dan sebagainya. Jadi di sini adalah sifar, kita gantikan dalam Y sama dengan X tolak 4. Kita selesaikan Y negatif 4. Kemudian nilai X yang kedua 4. Sebelum itu titiknya ada di situ. Kita lihat ada titik sana ring-ring. Kemudian kita gantikan 4, X sama dengan 4 dalam persamaan Y sama dengan X tolak 4. Kita selesaikan, dapat Y sama dengan sifar. Jadi titik itu ada di situ. Dalam graf kita tandakan dua titik, kemudian garis itu adalah garis putus-putus. Jadi dia lebih kecil, jadi lorekan itu di sebelah bawah. Kita lihat soalan I. Y sama dengan sifar, bermaksud garis itu adalah memotong pada faksi Y, itu pada faksi titik X. Faksi X titik sifar, jadi betul-betul berada pada sifar. Kemudian ketaksamaan di sini adalah Y lebih besar atau sama dengan sifar. Jadi garis itu adalah garis padu. Jadi lorekan itu adalah di sebelah atas. Lebih besar daripada atau sama dengan lorekan itu terletak di atas. Dan kita lihat soalan F, X lebih kecil daripada 4, bermaksud kita buat garis putus-putus. Kita potong pada nomor 4 faksi X. Nomor 4 faksi X. Oleh kerana dia lebih kecil, maka lorekan dia adalah di sebelah kiri. Murid-murid buat praktis Kendiri 6.1C, soalan 1A hingga F dan soalan 2A hingga H. Thank you.